Pinya da porphai kre ni malom dipu KSYC asai hemalong pherang ke amai ini ponsi KSYC amai pu Prakash terang amethang arpu pen COC dun mai pu Sanjoy timung aphan mai pu arpu kelangchari ponje phan chingwai sarpen arpu pek ponlo Bangso pherang ke amai long KSYC amai pu Prakash terang pen pherang ke athing no nang ke pachini do na tengke methang jongjong asai ki do koga jok tong sekot mai pu arpu pen CO nang koklo Labang sauhut KSYC asong kelang kecari ponji aphan non amat Sanjoy timung aphan si mai puarpu cepek ponlo. Lapen non kevang jiwosi ka ceklo ni phai krener kep ani si arpu ka cepek amai pado pontu pokpusi ningje. Nili mithang jongjung masap to mithang jongjung asai sigi to boga jo nili men tong sikot pen ni mithang song arpu benili masap to tong arpu benili sang ponpo nasi kadang kita ambil asal attack ani tum social media pen kita ambil ke pacitak ponji apan sini li nangi tong apan nangi papon nasi lah sebang solong nili non putot nili dolar labang nili dolar cepek tekan dolar laga nili tuma VP ani li tong long senior most lo Sanjoy timung lapan sini li tum li nomad in charge president national president kalang li Sanjoy timung apan sini li tum cepek pono Bangso hut KSYC chun bang bipul tiso penang ke pachini do na tengke KSYC amai phut terang asang ho ami thang asai ke do ko jok mai phar pu pen che onang koklo la sialang li ke klem ke damalong me sen pen ke pachun pe me thek ji aphan ahir jumi pidun la pen karbiang lo chunmas council ke li ke do ko jok malom so aphan KSYC asong along klem bang atum do an setami ke sang pon ji aphan lam the bang dak pon Kepacini kantung abang kelap lo je nilitung organization election apigat hot bangke nilitung misi relaxation PP dodo masih so election period abang bangke nilitung non pini meeting juda lo masih meeting juda pen election ala council election juda tapi bangke till council election result anke nilitung KSYC bang bangke nilitung relaxation pilo ke pasang lo akhirnya penang tu mena aning ke hang candidate do KSYC ke si inkhir dia rasong masih laso election period ahun penit belek koi do tahai laso lahai matha si nilitung laso period abang ke nilitung relaxation abang si period lo till election result Lason thak thak si KSYC dun mai phu Sanjoy timung pen pherang ke thing no nang ke pachini do na tengke KSYC asong akilik do de aprang ke nili phansi arpu nang piponlo la pen la so aprang KSYC asong ke claim ke dam nang jia sai do antami mesen pen chipatir pipon popsi ning jepon do an hamta kardong ka jelo kardong non tong sekot ili tum kachephan nang ko kela pudo tum president aprang president alang li sikjet akam do pusi tong sekot putenci unang koklo lasi la songbong nili tum KSYC election do de until election an mangke nili si arpu dengkon poposi nili pinepon lasi ne in case jong si la sodak jong se pine akisum do kok lonte nili si la songbong anke nili si president arpu nili si handle poposi ni kadoga wekan lam chak chipilo Bangso pherang ke amai long KSYC asong along klem bang phu atum an che tong dun si mesen pen mai pachun pon News report long soda ingti Karbiang long live